Salama' sitammu mali' lako kita sola nasang. Salama' malambi' lan untammui te allo Senin, tanggala' 24, bulan ma'pessangpulo, taun 2022. La dipana'ta' tu diona renungan harian Toraya, tu dipana'ta' dio mai Jemaat Betlehem Tarakan. La dibasa tu kadanna Puang Matua lan mai sura'na, pa'bunga'na sura'na Petrus pasala' 4 ayat 12 sae lako 19. Maikomi tapelaku pa'tunduan, ta massambayang. O Ambe'ki Puang Matua dao suruga, ma'kurre sumanga'kan mati' olo mala'bi'mi. Belanna tontong bangkan mikampai lan mintu'na allo katuoangki, o Puang Matua, ondongraka mitunduikan lan kapelayoanki, mipamalimbangunkan mana'pa sola kale manaman lan te malambi' totemo, Puang Matua. La kibasa sangtan tu kadammi lan mai sura' madatummi, kirannuan mipassakkeikan sola nasang, kima'din umpahangi tu diona patun borongna kadammi. Iamote passambayangan kipakendek mati' olo mala'bi'mi. Amin. Nakua tu kadanna Puang, pa'pakilala la battang ma'patari lan kamaparrisan, belanna Kristu, dikua anna diappa' tu kamala'biran. E pa'kaboro'ku, da mikamangngai tu kadipakario-rioan maparrang tu rampo ussadikomi bu'tu misa' apa makalaen-laen ruakomi. Sangadinna la parannukomi sitimang ia kataammi lan kamaparrisanna Kristu. Dikua ke attunnami sombo tu kamala'biranna, la parannukomi sia sende paiman. Iake ditellekomi belanna sanganna Kristus, maupa'komi. Apa natorroikomi tu Penaa kamala'biran, iamotu Penaanna Puang Matua untorroikomi. Iamoto, da miden misa' umperasai kamaparrisan, butung to papatean ba'tu to boko, ba'tu misa' to kadake, ba'tu to umpentamai sara'na to senga'. Apa iake denni misa' narua kamaparrisan belanna Sarani, da anna masiri', sangadinna iatu sanga iato la napakala'biran Puang Matua. Belanna nalambi'mo attunna tu to lan banuanna Puang Matua randuk dipaolai salunna. Apa iake kita te tu nananii randuk, apara katampakanna tu mintu' to tang unturu' kareba kaparannuanna Puang Matua? Sia iake maparri'i tu to malambu' unnappa' kamakarimmanna, na umbara la nanii mennolo tu to tang mekaaluk sia to kadake? Iamoto sipatu tu mintu' to umperasai kamaparrisan situru' pa'poraianna Puang Matua, ussorong penaanna lako to tumampa maruru', anna pogau'i kamalamburan. Tema tu pa'basanta dikua, da anta pomangngai, da anta pomangngai. Siulu' sola nasang, Dio ba'tu pira-pira tondok nenne' dirangi sia ditiro tu padanta to Sarani ditelle sia dipa'dikki. Sia den duka tu dipatei belanna kamabirisanna tau diona tu aluk kasaranian dipentionganni. Den dikka' tu mai padanta to Sarani namorai menomba. Apa tang dilo'bangan inan sia diangga' misa' aluk tang sipato' tu dipana'ta' dio tu tondok ba'tu inan iato. Mandupa mo'dong disa'ding ke unnangga'ki' to ma'parenta la umpembuloiki', apa butung tang napaolai tangnga' sia takua-kua nasa'biangan. Iamoto bannangna te anna ma'pakilala tu rasulu' Petrus kumua, iatu kita to ma'patongan lako Kristu, da' anta pomangai tu kadipakario-rioan urrampoiki'. Belanna iatu iannato dadi lako kaleta belanna Kristu. Tantu tang tama kala'ta tu kada napokada rasulu' Petrus tu nakua, iake ditellekomi belanna sanganna Kristu, maupa'komi. Apa natoroikomi tu Penaa kamala'biran, iamotu Penaanna Puang Matua untoroikomi. Lan mai ayat 14. Iatu nasanga Petrus, iamotu kamaparrisan belanna tumanan lan kapatonganan lako Kristu. Susimo napokada Puang Yesu kumua, la nakabiri'komi mintu' tau belanna sangangku. Apa minda-minda tu mengkabatta' sae lako ma'katampakanna, iamo la dikarimmanni. La'biran dipakario-rio belanna tumanan umpentoi katongananna Kristu, na iatu dipakario-rio belanna umpogau' kasalan sia umpeonganni Kristu. Lan pa'basanta dipokada nakua, iamoto da'mi den misa' umperasai kamaparrisan butung to papatean ba'tu to boko ba'tu misa' to kadake, ba'tu to umpentamai sara'na to senga'. Lan mai ayat 15. Sipatu mendadi pa'tuladan lako kita, to mai to umpembuloi katongananna Kristu susinna Stefanus, dipatei belanna Kristu, apa mendadi kamauparan lako kalena. Siulu' sola nasang, patonganni kumua Kristu tontong la umpembuloiki'. Amin. Siulu' sola nasang, iamoto tu pa'nannungan diona Renungan Harian Toraya, tu lako kita sola nasang, dolo la mengkarangki' lan te allo la dipatu lako, melo ke ta massambayang. O Puang Matua, Ambe' dao suruga, tu Puang tontong kitingara tuka' lan mintu'na allo katuoangki. Massambayangkan lan te allo totemo, Puang Matua, kumua mirondongkan lan mintu' allo katuoangki, lan mintu' sara' tu la kiposara' totemo, o Puang Matua, ondongraka tu diona ma'dama, la apa-apa la kikarang sia la umba-umba kinai. Kirannuan, o Puang Matua, na Kamu la sisolangkan lan mintu'na pengkarangan sia mintu'na a'gan katuoangki. Iamoto Puang Matua, pabatta'mokan lan te lino, moi angki dipakario-rio ba'tu kitelle. Na ma'din kibatta', o Puang Matua, sae lako upu'na kitarimai tu diona katuoan manaman dio mai Kristu. Iamote tu passambayang kipakendek mati' olo mala'bi'mi umpotete Puang Yesu, iamo Puang pela'bakki. Amin. Siulu' sola nasang, rampo randannamoto tu Renungan Harian Toraya lan te allo Senin. Salama' lako kita sola nasang, den upa' tasibayo lindo lan attu-attu la dipatu lako. Amin. Amin.